Дорогие защитники Отечества! Абон Хуссар Ирыстоны зӕххыл ис стыр бӕрӕгбон. Абон у нӕ паддзахады тырысайы бон. Ӕмӕ ацы бон хаст ӕрцыдис Аусы бӕрӕгбонты ӕхсӕнмӕ, ӕмӕ уым сӕ сӕйрагдӕр дӕр сӕ иу. Сӕйрагдӕр бӕрӕгбоныл нымад уымӕн сӕвӕры, ӕмӕ Хасы тырысайы бын райгуырдис Республикӕ Хуссар Ирыстон. Ацы бон стыр бӕрӕгбоныл уымӕн сӕвӕ нымад, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕм 1989 азы мӕнӕ Хасы тырыса куы фӕзындис, йеуӕд кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕудысты ӕмӕ загътой, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстонӕн йӕ хъысмӕт хъуамӕ саразӕм. Йемӕ уый тыххӕй нӕ республикӕйы къухдариуӕгад рахаста уынаффӕ, цӕмӕй ацы бон нымад цӕуа паддзахадон бӕрӕгбоныл. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, чидӕриддӕр ардӕм ӕрбацыдис. Махмӕ абон бирӕ уазджытӕ цӕуы, цӕмӕй банысан кӕнӕм нӕ республикӕйы сӕйрагдӕр бӕрӕгбон, дыууынӕм сентябрь. Хуссар Ирыстоны Республикӕ расидт куы рцыди Сӕусы бон. Фонджымӕ 20 азы рацыди Сӕусы бонӕй, ӕмӕ нӕм уазджытӕ дӕр уый тыххӕй ссыдысты, цӕмӕй фӕцин кӕнӕм уыдонимӕ иумӕ. Уазджытӕ нӕм ӕрцыдысты дард, дард Туркӕй, не мбӕстӕгтӕ, нӕ ирон адӕм. Ӕмӕ сын мӕнӕ мах сымахимӕ иумӕ абон ӕгас цу зӕгъӕм. Махмӕ ноджыдӕр ис бирӕ уазджытӕ, фӕндагыл сты мӕн ӕрхӕццӕ кӕнут. Среди наших гостей представители братского абхазского народа. Мы ждем многих и многих гостей из республик Северного Кавказа, из России, из других.